Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay. One of the things I noticed that people have difficulty with is like how to make the eye actually seem realistic. Actually, sometimes people like draw the eyes, and for some reason, it looks very flat. And how to get a more of a believable sense of believability from that. はい。今日のトピックは、リアルさを持って目を描く方法ですね。本物っぽいなっていう、立体感を持って目を描くためにはどうしたらいいかっていうところをお話しいただきます。では、キー先生のスケッチブックへどうぞ。Oh, sorry. Sorry, I was cheating. I was getting a little bit ahead of myself. So okay, so yeah. So look, what happens sometimes is, right. People will, okay, they'll draw ahead, whatever. They'll put the landmarks there for where the eyes would be, the nose would be about here, the mouth is about here, right. はい。ちょっとね、早く描けるとこを見せようと思って先にやっちゃってましたけれども、頭を今描いてるところです。頭があって、目はこの辺だな、鼻はこの辺で、口はこの辺で、なんていうふうに皆さんやってると思います。Okay, and then unfortunately, some people, they'll draw the eyes like this, they'll, I don't know, do something like that, whatever, andで、this sort of で、目を描く段になったら、眉毛を描いて、目を描いてっていうふうに、こんな今のやり方で、どうにか目らしきものを描こうという努力をする場合があると思います。All right, I'm exaggerating how bad this is, but actually you'd be surprised. Some people, they'll fit the eyes like that. Now, if they're going for a kind of a graphic kind of effect, like a kind of caricature or some kind of flat 2D design sort of thing, maybe that's fine. Maybe that's what they want. But basically we want to avoid things looking flat if we want it to be believable. はい。で、こういうふうに今、目っぽい輪郭を描いてしまってどうにかならないかなって思ってるっていう感じのやり方をちょっとね、強調して描いた目にはなっております。もちろんね、カリカチュアを描くとか 2D 上で存在するというような人間を描くときに、わざとですね、平坦な感じの目を描き込むっていうのはありだと思います。だけれども、もうちょっと人間として空間に存在するような人を描こうって思うと、この描き方だとなかなか難しいということがあります。Okay, I'm gonna get in trouble because I don't want to insult people who like anime and things like that. But and this is just a very gross caricature of like some like anime kind of design, but and I understand that it's a kind of genre. It's a graphic genre. Okay. Genre. Sorry. It's a graphic kind of genre, so I understand it. But when people like do like faces like this, now it can look kind of cute in a way. Yeah, it's I can imagine this looking kind of cute. But the problem is that no one can tell me like this actually is a three-dimensional kind of thing. Obviously, it's just they're just sitting there, on the face, and don't get me, there's nothing wrong with a design like this. That's perfectly fine, if that's what people want. But if they're going for something with a little bit more like believability, we have to get away from like this flat way of designing things. はい。で、今、アニメとかグラフィック調って言われるような、顔を描いています。で、もちろんこれも、デザインとしてはとってもいいし、可愛らしいなとも思います。じゃあ、描きたいものが、本物っぽさがある顔の場合には、こんな風に、なんて言うんでしょうね。ちょっと言い方はあれかもしれないんですけども、顔の上に張り付いたような目になっていると、本物の顔らしさとか、3D 性みたいなものは感じ取れないわけです。
Okay. Okay. So the thing that we need to always keep in mind is that, first of all, the eyeball, okay, is just that. It's a ball. It's a sphere. It's an orb, right? That has three-dimensional properties. はい。で、考えたいことは、眼球っていうのは、こう、なんて言うんでしょうね。写真で見た時の、こう、ペタッと張り付いたような、こんな形、アーモンドのような形をしているわけじゃなくって、丸い形をしている球形だっていうことですね。まずここから意識するのがいいと思います。Okay. So I'm not trying to be funny here. What was that manga with the Otosan is an eyeball or something like that? What is that thing called? Gege? ゲゲゲの鬼太郎 Okay, Gege no, yeah, all right. I'm not trying Gege no Kokotaro. But basically this eyeball here, it's three-dimensional, okay? で、今、3D の立体として目を描きました。ちょっとね、鬼太郎のお父さんみたいに見えるねって言ってますけど、はい。Okay, I'm not gonna put legs on it and stuff like that. 今から描くのは目なので、ここから足は生えませんということです。Right. But you have to keep in mind that, this has a top, it has a bottom, there's a side, and then there's a space around that. Okay? はい。で、この球体っていうのは上があって、下があって、横があって、その空間の中にあるものだっていうことがまず意識すべきことです。Okay. Also, the other thing, I don't know if I should, well, okay, I'll draw another one. So, excuse me. You also should also keep in mind that, again, it is sitting inside several different layers. I'm sorry, I can't find the right word for it. In other words, it's sitting not only like within the eyelid, the upper and lower eyelid, right? But it's also it's sitting inside of a socket as well. はい。で、こう、球体がありますよと、これが目の玉ですよっていうことが分かったと思いますけれども、ここに書くべきこと、意識するべきことは、上のまぶたと下まぶたがあるよっていうことじゃなくって、これが頭蓋骨の中にはまってるっていうことですね。眼下っていう、こう、穴があって、頭蓋骨には穴があって、そこにはまり込んでるっていうことを意識する必要があります。Okay. So I know this is just a very rough thing, but I want you guys to get the idea that, so here's there's like a ledge we have here, right? For the lower eyelid, and it's like a little, like an upper ledge or architecture for the upper eyelid. So the eye is sitting inside of that. はい。随分なんかちょっとね、かっちりと大げさに書いてますけれども、こんな風な構造かというアイデアを皆さんに分かっていただきたいので、わざとこんな風に書いています。そうですね。上まぶたのところにも厚みがありますし、上まぶたにも厚みがあって、こんな感じになってます。Okay. Now, I'm saying all this because, I'm not expecting you guys to, in every single drawing, we're going to get this exact same amount of detail. But I highly advise having this understanding and to be aware of it and allow that to inform your drawing. Because, for example, if I was drawing something like this size or even smaller, I'm not going to get all this detail in here. But my understanding of that is going to inform what I draw at this smaller size. はい。で、今この眼球の説明をするために書いた図っていうのは、なかなかこういろんなものが書いてあるんですけども、もうドローイングをするんだったらこれくらい目を描きましょうっていう話をしてるわけではないです。この構造自体、こんな風なものがこんな風に重なり合ってるんだな、目は、頭蓋骨の中にはまってるんだなっていうことが分かっているかどうかが大きな違いになるよっていうお話です。で、その分かっているってことは必ずどんなに簡略化した絵にも現れてきます。例えばこの左ページの一番最初に描いた顔の目を描くときにも、これを知っていて描く目と知らずに描く目っていうのは違うと思います。So here for this other one, all right, so I drew another eye. So I didn't get so heavy in terms of
the actual, seeing the actual ledge in here. But, I am keeping in mind that the eyelid is going to go, it's going to start from this corner, it's going to go over and around this object. So obviously it's going to give that feeling that it's sitting inside of something, right? はい。で、今度もう一つ別バージョンの目を描いてみました。今度はですね、上まぶた、下まぶたのところの厚みの回り込みのところまでは描いてないです。だけれども、それを知った上で描いているっていう状態。で、プラス、なんていうんですかね、回り込みを表すための曲線の流れがありますね。There's a saying in, I don't want to get too complicated, but there's a saying I do like about drawing is that we don't always draw the exact thing as we're drawing the things that have created it. So the meaning is that, okay, if you see like these folds in here that I'm placing here, right? I'm not just drawing the fold, I'm drawing the eye pushing out because it's sitting inside of that. So the eye is creating a force, with its three-dimensional shape, I guess its weight, and it's creating these folds here. はい。で、物事を書くときに何を書かなきゃいけないかっていうと、なぜそれがそこに存在しているのかっていうことが分かる情報を書いてあげるっていうことが大事なんですね。なので、例えば今の一番下のところのメインのところにシワを書いてありますね。で、それはシワが見えてるからシワを書いてるんじゃなくって、目の玉っていうのが、なんて言うんでしょうね、少し3D ですから球体でまぶたを押し出してるわけですよ。そうするとそこのところには必然的に影だったりシワだったりというのができてくる。だからその力関係、構造の関係っていうのを書いてあげてるわけです。Okay, so like I said, having this understanding is always, it's going to inform everything you do, or at least the mindset that you have, If you go in there with the mindset of like, oh, I'm just going to draw this flat graphic shape, this flat graphic image, it's going to look flat, right? But even if I was drawing something this small and I'm thinking, well, this is a three-dimensional thing sitting inside something, right? I can't get all the super detail, but it will have that support of my understanding. はい。なので、各絵のスタイルにはもちろんよるんですけれども、見えたままを2D から紙の 2D に移すのではなくって、知っていることで知識を与えてあげる。自分の知っていることを絵に表してあげるっていうようなことが大事になってくるわけです。それで、例えば今の話だと目に限定して言えば、目が 3D の構造になってて、こんな風な理由でこういう風に見えるんだよっていうのが分かってて描いてあげると、描いた絵も 3D っぽく実在感のあるリアリスティックな絵になってきます。Okay. All right. So I'm gonna go to the other part, which is, okay, so how do we actually set the eyes into the head? Okay. So again, so it doesn't look, so this, the first part is, understanding that, it's a 3D object that's sitting inside something. But okay, like now, how do we actually set it? Okay. はい。で、今前半のお話っていうのは、目はボールのような形をしてて頭にはまってるんだよっていう、目の玉を取り出してお話ししたんですけども、じゃあ図骸全体から言って、目はどこにどんな風にあるのかっていう話に移っていきます。Okay. So I'm going to show you guys, a little bit of a hack, even though I don't say that word very much, but this might be helpful for you guys in terms of how to at least how to improve your image looking like that it's going to be more three-dimensional and more believable. Okay, sorry. はい。で、今からお話しするのは、もう、ちょっとしたテクニックとしてお使いいただけると思います。どんな風に描くと、目が 3D っぽくなるかっていうお話です。Okay. So, all right. So if you guys understand, okay, how to, okay, we have a head here. Okay, we put
a landmark for where the eyes generally should be, where the nose should be, and like where the mouth should be, right? はい。まず頭を描きました。目と鼻と口はだいたいこのくらいの位置に来るよねっていう目印をつけてあげます。Okay. One kind of hack I picked up or I learned from looking at animation was one of the things they would do is they would draw the socket. They would draw the eye socket in there first, like that. はい。で、キ先生がアニメーションから学んだやり方の一つがですね、本当にこの眼下の丸を描いてあげるっていうことです。Right. So that automatically kind of helps if I understand this to be a value or a plane going or a space that's going inwards, right? So if I'm thinking, okay, like I'm actually like going into the page, that's gonna help in terms of like what I place inside of that. はい。で、なんでその眼下を一番最初に描いてあげるかっていうと、ここの周りの丸を描いてあげることで、これは紙より奥に行くんだよって、ここはへこんでるところなんだよっていうことがイメージしやすくなってきますね。So here, we have, now if you look at the, just over here really quickly. Sorry. It's like a skull, pretty much, okay? Roughly, I think like the sockets in the skull are kind of shaped, sorry, this looks a little bit scary, whatever. ちょっと今ね、頭蓋骨の、簡略化を書いております。But this is just so you guys can have an understanding. So basically speaking, the sockets are kind of like squarish shaped in a way, and with a little bit of a slant like that, basically. はい。で、眼下っていうのはなんとなく四角っぽい形をしてて、両脇に向かって下がってるような、そんな形をしております。Right. The way I design these sockets, they're a little bit like a little bit like triangle shaped in a way. You can design it any way you want. Maybe it might be a certain kind of character, or maybe that person. Maybe if you're drawing even like a realistic drawing, the person might have a certain kind of shape to their face, so you might alter that a little bit. But generally, it's a little bit like a rounded off triangle kind of shape. はい。で、今その骸骨そのものではなくて、ちょっと三角に角を丸くしたような、そんな形で描いてます。その両脇が下がってるというところは踏襲してるわけなんですけれども、それはどんなキャラクターにしたいか、どんなスタイルにしたいか、あるいはリアルに人のモデルさんが目の前にいるんだったら、その人がどういうふうに見えるかによって変えてあげたらいいと思います。Okay. So from that, yeah, basically from here, I'll place the eyeballs in here like this. Okay. はい。で、今度は眼球を眼下に入れてあげました。So obviously, we can tell that, look, there's a relationship here, right? Again, it's not just sitting flat there, right? This is something that's sitting inside of something else. はい。で、こういう風な描き方、あるいは頭の中でしっかりと 3D の空間をイメージしたことで、眼球と眼下、あるいはその頭蓋骨との関係っていうのが見えてくるような絵になってきていると思います。Okay. And then what did I say before? Well, like I said before, like the eyeball is a three-dimensional shape. So when I draw, even though this is a little bit small, when I draw over this eye, I'm going up and over and then back down because it's sitting inside of the eyelid, the upper eyelid and the lower eyelid. で、目、まん丸く全部見えてるわけではなくって、上まぶたがあって、下まぶたがあってっていうことなので、最初に描いた眼球の丸を、ちょっとなんて言うんでしょう、包むような感じで、Okay. 上まぶたを描いてあげてます。はい。That's sorry. And then, again, this is kind of small, but I'm putting like a little bit of an image of like an upper eyelid here. I'm not sure if we can see that. I'll exaggerate a little bit here, like that.
just to know that it's sitting inside of something, and then again, the lower eyelid, that it's sitting inside of those relationships. はい。で、上まぶたができまして、下まぶたも描いてあげます。そうすると、その下まぶたと目っていうのを、あるいは上まぶたと目っていうのが上下の関係にあるっていうことがしっかり伝わるような風に描けているんじゃないかと思います。Okay. So, and again, okay, I'm going to put a little bit of a fleshy part here, the lower part, again, to give a little bit more sense of a three-dimensionality here. So in other words, the eye that's sitting inside of it, again, it's pushing out, so it's causing this feeling of weight from that. はい。で、今度下まぶたのさらに下のところにちょっとした、こう、シワっていうんですかね、くぼみを入れてあげてます。で、そうすると、こう、眼球っていうのは、ちょっとこう、外に押し出されたようなところにあるんだよっていうのが示せると思います。The other good thing about, drawing the socket here like that is also, it's a good landmark for like knowing like where to put the eyebrows, pretty much. So at the top of like where the socket is, I'll place the eyebrows on top of that. はい。で、最初に眼球の、形を描くのがいい理由がもう一つありまして、それは眉の、位置が決まるっていうことですね。眼下の上の縁のところに眉毛が来ている。そんな風に描いてあげると、ちょっとこう本物らしくなってきます。Okay. And, that's basically it, hair, whatever. Here, whatever, like that. Okay. But the main thing I wanted to focus on was excuse me. Was like setting these eyes inside of a socket. Also, so another thing also, sometimes I will, because this is sitting inside something, we do have a plane inside here. So this area tends to be a little bit darker, actually. はい。今紙とかをちょっと簡単に書き込んではいますけれども、今日のフォーカスは目のところなので、目のところだけに随分詳しく書いている状態にはなっています。で、眉毛と目の間のところの平面のところは少しこうへこんだような形になっているので、ちょっとしたシャドウをつけてあげています。Okay. So that, that's just going to, give us this idea that, that this is, now I know this is a very simple thing, but this gives me like more of a sense that this is something that's three-dimensional, right? Again, it's not just a plain flat graphic thing. It's informed with a three-dimensional understanding. はい。どうでしょう。これが目を立体に描く、立体物としての目を、頭の中に描いてあげるための tips でした。そんな風に見えてきますよね。Oh, okay. Sorry. That's one basic approach. Okay. Now this is a quasi kind of, I don't want to say realistic, but at least it's kind of leaning more towards realistic. It depends how much more I'm going to render this. If you're doing for something that's like more like cartoonish or something like that, obviously you can make the eyes larger. But you can still apply this understanding of like a three-dimensional kind of form here, right? はい。で、今描いた作例は、リアリスティックな、割とこう、リアル寄りの絵を描くときの方法でした。でもこの 3D のこの関係性にあるよ。目が眼下の中に入っていって、まぶたは上と下にあって、そのまぶたにも厚みがあるみたいなことはですね、実はカートゥーンのキャラクターにも応用が効きます。Right. So obviously, for like more like cartoonish kind of characters, the eyes are gonna be bigger, obviously. はい。で、カートゥーンのキャラクターって大体目が大きいですよね。Right. And usually, they make them larger because they're more appealing. It draws the audience in, obviously, right? 目が大きい方がアピールが高いキャラクターになる。オーディエンスがどうしてもこう目を離せないような、ちょっと魅力的だなって感じるようなお顔になるので、目は大きくすることが多いです。But again, I'm still going, over like a three-dimensional thing. So I want to imagine that these things are, again, like three-dimensional shapes, obviously.
はい。でも今、書いてる様子を見ていただくとわかるように、先ほど解説したリアルな顔と全く同じですね。3D だよ、3D の空間の中に目が立体として存在しているよっていう基本原則に沿って書いています。Okay. I'm just going to do this really quickly. I'm sorry. It's very fast. So, I don't know. Maybe it's a young girl or something like that. Okay. Whatever. Okay. All right. That's another thing, with this one, I am not going to put the same kinds of wrinkles and folds as I would on this person, obviously. Because obviously this person is younger or, what's female, obviously. So they're not going to have age lines and stuff like that. But if anything, the eyes will have a fleshiness because of maybe like fat, because it's younger. The person is younger, obviously. So you'll get that. はい。で、左の、リアリスティックな方にはちょっとしたシワとかそういったものも書き足すといいと思うんですけれども、今度はですね、右側の方はキャラクターと若いちっちゃい女の子みたいなイメージで書き始めているので、左に書き足してもおかしくないようなシワなどは書きません。そうするとですね、もし、本物の人間にはそういうものがあったとしてもですね、書いてしまうと急に年取っちゃうっていうのがありますから、若い女の子あるいは幼い女の子を描くときには、どちらかっていうとこのふっくらした感じっていうのを強調してあげます。Alright, okay, I'm almost finished here. So, sorry, because you guys know I do like drawing, so you have to pardon me if I get carried away here. はい。もうちょっとでね、これ書き終わりますから見ててくださいねってことですね。ドローイング書き始めるとちょっと時間のことも忘れていろいろ書きたくなってしまうんですけれども、どうでしょうか。どんな感じのキャラクターになるかな。Alright, so that's maybe just some little girl or whatever. Alright. Little girls are always cute, so there. 可愛らしい女の子が出現してきました。Always fun and easy to draw, pretty much speaking. So, okay. Alright, okay. Anyway, yeah, that idea. So, and I don't want to get too carried because I really wanted to focus on the eyes really. But again, so here, we're going over something. We're going over, a three-dimensional object. It is sitting inside the upper and lower eyelid. Okay. Even though she's young, okay, I might put like a little bit of shadow here, just to show that this is sitting inside something. はい。だいたい出来上がってきましていかがでしょうか。はい、この眼球ですね。それが上まぶた、下まぶたよりも奥にあるっていうこと。そしてその奥にあるはずの、眼球も少し丸みを帯びているっていうことが表現できてるかなと思います。で、最初のですね、眼下の上のところの縁には眉毛がちょうどそこに当たるような感じで描かれています。Okay, all right. I'm gonna stop here because otherwise we'll never go home. All right. So, but that's the basic idea that you guys want to have. はい、もうほっとくとね、明日までずっと描いちゃいそうなので、この辺で目の解説ができるぐらいの十分なところまで描けたんじゃないかなって思っています。Okay, all right. So I hope that was helpful for you guys. But give it a try. Okay, and keep working at it. Again, think about. Don't just draw what's in front of you. You want to think about, what are the forms, what are the volumes, what are the shapes that you're looking at, and like what creates them. はい。
今日のキークリエイティブスタジオいかがだったでしょうか。で、今日のまとめとしてですね、目の前にあるモデルさんだったりとか写真だったりとかで皆さん書くと思うんですけれども、見えたものをそのままそっくりに書くんじゃなくって、どうしてこうなってるのかな、ここのところはふっくらしているな、ここには脂肪があるんだなとかですね、上まぶたと下まぶたがあって、こうだなっていうような情報も考えてあげてください。なんでそういう風になってるのかな、どういう構造なのかなっていうのを考えて知った上で書くと、それが絵に現れると思います。Okay. All right. So with that, I'll stop here and I'll see you guys next week. はい。ではまた来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。本日もご視聴ありがとうございました。さよなら。See you next week.